Unaote ho, jeh i unaote kichensah dingin Pathen ma-a kikhom hitiu. Kichenna hi mihingte umdan dinga Pathen in agot ahi. Bible thiangtho chun mi jouse hi kichenna choihoi dingin eiti, Lal Jesu ngei in le Kana khoa kichenna choihoi ahi ti iheu ahi. Lal Jesu chun ima le semtil a chun Pathen in numei le pasal in asem ahi. Hijeh chun hin pasal in anu le apa nuse intin, aji atup ding ahi. Amau chu tahsa pumkhat hung hitan a, tichun amau chu pani hitalouvin tahsa pumkhat hitan a. Hijeh chun Pathen in ajop dan chu mihing in khen hihen ati. Hijeh tah a chun kichenna hi ngaito masa lou le fel lou tah a bol ding ahipoi. Pathen in kichenna agot jeh te, mun tah a ngaito in, paotah a Pathen dongchim koma kibol sek ding ahi. Pathen in kichenna ala got jeh te ahile, nupa chu adamkhom sungse uva pumkhat dingin ala got ahi. Chule akilungsetnau le akihepina teu chu Pathen in asuhkhen uva, apuihoi theina dingin agot ahi. Chule gil le ga malsonna chateu chu Pathen loupina ding le Lalpa Jesu Christa hetna a choppi tin theina dingun le ahi. Chukol tah a chun kicheng dingin ji unaote pani hi ahung u, ikou chom dan bukim takin kichensah ding ahiu. Pathen choihoina dingin Christian Labu a 454na, 454. O Lalpa, na malsomna lul, ka bangkim chunga lang, na thu lou chun ka hinna hi ka nei jouse toh eina, ti hi Pathen choihoina dingin ana sai diu. O Lalpa le ka Pathen, bangkim hithei, lei le van a sunga thil jouse semtu nangma nahi. Tuni hun a hin Lalpa, nangman kichenna nana sem chu, chulai tah kou chom a, nangma angsung ngei a kikhut sui ding ka unau teni hi, kipeng dungjuiyin nang puikhom tan. Ahun tia jouse hi, na min loupina phat kahi thei dingin, na Lhagao Thiangtho eichenchil a, eiumpi dingin kakithopina nalung tah mai, ka Lalpau Jesu Christa min in kadon ahi. Dotna sem inge katin, jeh dotna kahung sem te ho kha, phonlak ding aum ahi chun, gen in natin u, aumlou hile, ti khan um in natin u. Tuhin la pani uvin kahil lahiu. Langlou dinga selguh bangma aumpoi. Hetlou dinga ipguh le bangma um dipoi. Lalpa Jesu chun ana ti. Hun top ni ahem, bang hun ahem le, thil kiselguh jouse hung kilang thotho ding ahi. Hijeh jeh a chun, Pathen mina nakichen diu ahi, alemlouna aum chun, nangmau kam ngei in naphon diu ahi. Phon ding naneilou ahi chun, kichenna kiti nagen diu ahi. Pasal in gen masa hen la. Kei Lenkhum le. Kei Lenkhum le. Thengneipak hi. Thengneipak hi. Pathen mina kichenna diu hin. Pathen mina kichenna diu hin. Alemlouna bangma kahepoi. Alemlouna bangma kahepoi. Anumei in hung jui kit hen la. Kei Thengneipak le Lenkhum hi. Pathen mina ka kichenna ding u hin. Pathen mina ka kichenna ding u hin. Alemlouna bangma ka hepoi. Alemlouna bangma ka hepoi. Zia kichenna thutep dungjuia chun dotna hung sem ding kahi. Nang Lenkhum, Pathen minin kahung dong nahi. Zia Thenngaipak hi naji taktak hi dingin Pathen dan thiangtho bou jel a neiyin, anom ahem, genthei um ahem, kisel lai le kisel lou lai in le, ama hepi a, ama a ding bep in kivop thiangtho in nadam sungse nanei dim? I, nei ing ka. Zia golma chun numei keng le dotna hung sem ding kahi. Nang Thenngaipak, Pathen minin kahung dong nahi. Zia Lenkhum hi napasal taktak hi dingin Pathen dan thiangtho bou jel a neiyin, anom ahem, genthei um ahem, kisel lai le kisel lou lai in le, ama hepi a, ama a ding bep in kivop thiangtho in nadam sungse nanei dim? I, nei ing ka. Zia gol dungjuia chun kichenna thutep kagen kit ding ahi. Nakhut changlam a le. Pasal in vui masa hen la. Kei Lenkhum hin. Kei Lenkhum hin. Nang Thenngaipak hi. Nang Thenngaipak hi. Kaji taktak hi dingin. Kaji taktak hi dingin. Anom in le. Anom in le. Ahaksa in le. Ahaksa in le. Genthei in ahem. Genthei in ahem. Nopsak in ahem. Nopsak in ahem. Kisel lai le. Kisel lai le. Kisel lou lai in le. Kisel lou lai in le. Thinan eikhen masang se. Thinan eikhen masang se. Hepi a. Hepi a. Enkol a. Enkol a. Nasep peh jing dingin. Nasep peh jing dingin. Tunia kipat hin. Tunia kipat hin. Pathen dan thiangtho dungjuiyin. Pathen dan thiangtho dungjuiyin. Kahung nei tai. Kahung nei tai. Ti kahung hetsah e. Ti kahung hetsah e. Kei Thenngaipak hin. Kei Thenngaipak hin. Nang Lenkhum hi. Nang Lenkhum hi. Kapasal taktak hi dingin. Kapasal taktak hi dingin. Anom in le. Anom in le. Ahaksa in le. Ahaksa in le. Genthei in ahem. Genthei in ahem. Nopsak in ahem. Nopsak in ahem. Kisel lai le. Kisel lai le. Kisel lou lai in le. Kisel lou lai in le. Thinan eikhen masang se. Thinan eikhen masang se. Hepi a. Hepi a. Enkol a. Enkol a. Nasep peh jing dingin. Nasep peh jing dingin. Tunia kipat hin. Tunia kipat hin. Pathen dan thiangtho dungjuiyin. Pathen dan thiangtho dungjuiyin. Kahung nei tai. Kahung nei tai. Ti kahung hetsah e. Ti kahung hetsah e. Aveilam. Chabi bolsakna nei ding ahi. Apasal in anungjui kit hen lang. Pathen dan thiangtho dungjuiyin. Pathen dan thiangtho dungjuiyin. Kahung nei tai. Kahung nei tai. Ti hetsakna le. Ti hetsakna le. Hetjingna. Hetjingna. Zia khut chabi hi. Zia khut chabi hi. Kahung bolsak e. Kahung bolsak e. Mipite ho jouse, Pathen jana, zia kichenna hetpitute hi jeh un ala ding hitiu. Tuhin, Lenkhum le Thengngaipakte hin, Pathen dan thiangtho gol jel a nupa hi dingin, Pathen le akochomte ma a thu temin akicheng tau. Hijeh chun, zia gam dan le Pathen dan thiangtho dungjuiyin, nupa tak ahi tau, ti kapuang ahi. Hijeh chun, Pathen in akop tah chu mihing in khen kit hen. Lalpan malsol tahen. Amen. Pathen ma konin pauchap hitiu. O Lalpa le ka Pathen, lei le van a thil kon jouse min putsan nangma nahi. Tuni hun a jeh a unaute ni hi, nupa hi dinga kitepnau hi, nangma hung kol jol a, mang jol dingin, na lungsetna kahung dong peh ahi. Van ginum, tisa pumkhat, kihepi tua, ki-enkol tua, na kiseppi tua ding le, kumkho a chengkhom jel thei dingin, na Lhagao Thengtho umpi dingin, ka Lalpau Jesu Christa min kadon ahi. Amen. Tuhin malsomna, Amen. Pa le Chapa le Lhagao Thengtho, Pathen bangkim hithei chun, hung vengpi in, hung umpi jingjing hen lang. Lalpa chun hung lainat in hung doisah jingjing hen lang. Kum khotong a, kum tung hinna la nei u la chengkhom jel theina dingun, Lhagao Thengtho malsomna le phatna chun gam a hung pui jing jel tahen. Amen. Kochom te sekin ken chibai na kai te. Mipite ana choi tiu le. Tu hi min jikna nei ding ahi. Monu toh palai khat changlam a hung in tin, mopa toh palai khat kaveilam in hung in. Certificate kidoh nang nei katin, hihi kidoh masangin hung sim lang ka. Tangphai Presbyterian Kochung, Presbyterian Church of India, kichenna certificate, mi jousen kichenna hi jaohen. Jihin Lengkhum, son of Bahadur, Dunglengkhum le Thengaipa, daughter of D.P. Sona, Belamveng khu te hi Pathen gotol a damsung umkhom dingin kilungset tua, kithamon le kichoihoi tua, kisel lai le damlou hun a le kichom a, thengtho le ginum tah a kivop a, ki-enkol dingin akitem u. Ni December ni 22, 2023 hin Dunglin Presbyterian Kochung a kicheng uvin ti ahetsak hi. Pathen in agop tah chu mihing khen kihen. Anoiya hi kichensaktu hina pastor suikaina uma, registration number auma, alangkhat ami hile sapao a kijih ahi. Tuhin nupa thakte ji certificate hi la phan e. Pathen choihoina lasa dingin kochung la polte kichen tau ahi. Chung Pathen lim gon gon. Maltin joltu chung Pathen in vengin umpi hen. Lim le kipak lunggol in, damsunga ki-enkol in, hepina a kikal hi hung det deu deu tahen. Lungdoi thin thu sut khom in, pumkhat a kisiam in, nopsah genthei hun na le pankhom a kitiam uvin. Maltin joltu chung Pathen in vengin umpi hen. Lim le kipak lunggol in, damsunga ki-enkol in, hepina a kikal hi hung det deu deu tahen. Lungngaina kidontua in, lim ni a nui khom in, a siam lentu Pathen in umpin veng jing tahen. Maltin joltu chung Pathen in vengin umpi hen. Lim le kipak lunggol in, damsunga ki-enkol in, hepina a kikal hi hung det deu deu tahen. Ale, kipa um e. Jingkah loupi tah mai hi, kou nasep na lam tah a loupi pen ana hi. Pathen lemkhut dungjuiya tuni hun hi, ama angsunga, ama choihoitu ding, Khopi thak eikotpeh na hin, Pathen loupina ipe masa, Pathen thu iva houlimna ding ahin, Chanchinpha Marka jih bung 9 chang 6 a pat ahin, Pathen thu ana ngai tai tiu. Marka bung 9 chang 6 na a pat ahin, Himaleh semtil a chun Pathen in numei le pasal in asem hi. Hijeh hin pasal in anu le apa nusia intin, aji atoh ding ahi. Amau chu tahsa pumkhat hung hitan a. Tichun amau chu pani hita louvin, tahsa pumkhat hijo tan a. Hijeh chun Pathen in ajop tah chu mihing in genthei hen, ati. Lalpan athu athah tah in imasonpeh tahen lang. Amen. Tujingkah hun a hin, kichenna hi Pathen lemgot ahi dan ti hi, tah leu hin kanom a. Point pathum in kavah khen a, mihingte um ding dan, Pathen lemgot suhpithinna ahi. Hiche kichenna thengtho hi, mihingte um ding dan, Pathen lemgot suhpithinna ahi. Semtil a Pathen in mihing mi masapen Adam asem masang a khan, amamo ding thil poimo jouse asem soh kei a, a good fel sai ti ta le hin, genkhel poi tin. Ajeh chu thilsem jouse, mu thei le mu thei lou ti ta le, asem soh kei a, anunung pen in mihing asem a. Pathen lemgot ahi theina chu ipi ham ti ahile, Pathen in Adam a dinga gam agonpeh a, hiche khovel hi ahi. Hiche gam a pat a chun hon melhoi tah mai Eden hon ape. Eden hon sunga cheng ding le Pathen angsunga khosa khom dingin Adam kha ala gotna pe in, thilsem jouse et ahile gancha te ho jouse akop kim kei in aum a. Ama kibatpi ding hi, ama toh kijol ding, ahilouleh akoppi ding hi akilom khatcha le aumpoi ti hi i Pathen thu a pat in imu ahi. Hiche tah a hin Pathen in nu le pa na eisemna a hin Adam apat a Pathen in akopi ding Evi asem a khan, mithem khenkhat te ho, Bible them te chun, Pathen in ala gontup dan hi afel khop mai hi, akitup khop mai hi, tin ala gelsah u. Bang jeh ham ti ahile, Evi asem ding a khan, Pathen in anak bu a pat a hin, Adam nak bu a pat a hin, ala doh khel khel hi ati u. Kinelna bang um tale chu, numei te ho hi, tulai khovel chih dan ahile, inferiority complex ti dan hi, anoi nung jo, ajong khal jo, ahilou le thakum nei lam ahile, acholvak jo ahi napi in, chubul a hin, nuisatna hi, kum bang chan, hun sot tak hi, khovel chih dan a hi, ala um ahi. Ahinla, Pathen thu them ten ala gel dan tak un, bang jeh a hi Pathen in Evi numei hi Adam nak bu a pat a hin ala sem khel khel ahi o. Aluchang lam a, agu te ho mangchan ana sem le hithei napi. Ahilou le akeng khotal, ahilou le asik ni lamkai a, anoi lam tak a pat a hin sem le chu sem thei napi in, anak bu khel khel in ana sem in ti hi, mithem khenkhat te ho ala kansui dan chu ahi. Eiho bang bul in igel ding hi apoi. I custom chon dan, i khovel khohei dan ahin, numei hi inferiority atiu sap ten, noi nung jo le dinmun nem jo a koi sek hi, minam changkang te, khovel changtou te chun ana ngai thei thei lou ahi. Jeh a hin feminism, feminist ti ho hi le ahung pin doh na hi ahi sek a. Jeh a chunga i vak gen nom pen chu ipi ham itile, Pathen in ama hukdamna a, achan khompi, akibang a, pasal le numei in ama melpun asem hi, ati na lai tak a i vak lah nom ahi. Tuni hun a hin, nu le pa hin kho matna hin, jite ho, ahilou le, numei hi, a inchenna dinga, suk le sal dinga, ahilou le, seba bol dinga, hung lut ahi poi ti hi, i vak gen nom a. Pathen in kibang tak a, nak bu a pat asemna hin, ki-ang ngah thei ding le, kijop mat thei dinga, kipumkhat tak le, kikul tak a Pathen in chan kibang a eisem ahi ti hi, tuni hun a hin, amasapen a i vak gen nom chu ahi. Apanina chu ahile, pasal le numei, adam khom suse pumkhat hi dingin Pathen in ala got kit ahi. Kichenna hi, i gam changkang jing a dim le kahe tapon. Pasal in chu agot dan a, ajipa ding kiti ham, pasal ding chu pasal nge, ajinu ding chu numei nge hi ala got dan ahi. Tulai khovel khantouna jeh a hin, LGBTQ ti ho hi akithang mama jing a. Neokhat te selam lou ten chu hepha tapon tin u. Khovel changkang dungjui ahi, akhovel in aken tel ahi ta. Pathen lemgot chu ahilou ding o kai ti hi ngaitona peng ahi. Dan lekhabu Exodus lam ho kha isim ahi chun, Pathen in nu le pa hi ding chu pasal le numei kikal a asem ahi. Pasal le pasal kichen, numei le numei kichen, ti dia hoi Pathen in athiltup molso dinga chun, ating jou le abukim in ahepoi. Jeh a chun nu le pa hi pasal le numei kichenna dinga hin ala sem a. Chule asemna chunga hin nu le pa hi dinga hin, solchah Paul in lekhathot ala jihna lama khan tin la gen a. Ko hi jing ta le le, ji le pasal nei ding chu, aji ding kha pakhat, pasal ding pakhat, kopi neilou ding ti ahi. Pathen dan thupeh te toh ala kibang kit jel lou ahi. Kopi ding khat sanga tamjo chu Pathen doidan nilkalna ahi dan eimusah kit a. Hichu angkhomna te, adultery iti te ho. Jeh hi kichenna nu le pa khel a, thil um te ho hi Pathen doilou jong ahi dan hi kichen tah mai eimu a. Tuni hun a ji pani pathum, ahilou le pasal kop ti nei te ho hi, akhovel dan in bol thei kisa thim jing le hin le, Pathen hepina home sunga chun ji gol khal aki entertain lou, akiphal lou, idan akiphal lou, itup lou ahi ti hi eimusah kit ahi. Hijeh a chun Pathen in pasal le numei, nu le pan eisemna a hin alul dan le aja um dan hi hetthem angai hi. Thilsem thu sem til a khan Pathen in nu le pan hi ama angsung ngei a Eden hon a khan amou ti tai ti, Evi ngei kha Adam kiang a khan ahung puipeh a, amou ding ahung puipeh a, aji ding ahung puipeh a. Pathen hetpina ngei in nu le pa in asem ahi. Tuni hun a hin gingtu ten, ji Pathen thu hi tahsan tute ihiu chun, hiche gual a kichenna hi i ngai poimo ding un le dei u sa, alunna le athengthouna le asaona hi hedoh thah kit ding in dei u sa hi. Apathumna dinga chun, Pathen gam lhetsel na dinga, Christian semdohna dinga, hiche hi phudoh ahi, kichenna hi, ti hi Pathen thu in eijil tir nom chu ahi. Songkun um chu vangam ngai pen i vak ti. La in le i la sa kha sek a, i la he a thu in le. Hiche umji chu ipi ham ti ahile, Christian te a dinga, Christian songkun hi, eiho a dinga hi, i mission field ngai pen. Chule hospital a dinga, damdoi in, mun kinepna, damlou te a dinga damna kietkolna mun ngai pen ahi kit ahi, tin ana gen u ahi. Hiche gual a chun mithem ten Christian songkun sem hi, i Lalpa Jesu Christa ginna le hetna a, cha le nao te etkol hi ana thil thupi pen ahi kit ahi. Tuni hun a hin, mission field a hem, gamthim i veina jeh a hin kal i sun doh thei poi. Ahinla, Pathen in hanse ana lokhum mihing te kilona jeh a, chati la pat a hi, sul kengsa ngen chang sul a peng ihi jeh un, eiho a dinga i mission field ngai masa pen chu i cha le nao te hi ahi. Hiche hi Pathen angsunga i puilut theina dinga hin, nu le pa tuni hun a tup thak te, hung kisem te ho hi, nu le pa a hung kinei te ho hi, i mopohna hi nasatah mai ahi, i gel doh thah ding dei u sa ahi. Hiche a chun, nu le pa kisemna hi, pong pachan sana, nungah pong val kidoi cha jeh a kineina ahi poi. Pathen lemgot dungjui jel a hiche kichenna hi um ahi ti hi het angai hi. Christian songkun semna dinga hin, Pathen thiltup le ahi. Hiche mun a hin, tuni hun a hin, gel ding tamtah um in a. Bang jeh a khangthah te hon, i insung sanga hi kholai ngai jo ahem? I in mun sanga hin, nu le pa angsung sanga hi bang jeh a, kholai mun te, ahilou le, mun chom chom hi kingai jo sot hem, i ti hi chun, insunga Pathen deidan a kietkolna hi avasam jing ahi ti hi, statistic lamkai in sut ding le chun, i sut thei mama ding ahi. Insung ngaina theina semtu chu nu le pa mopohna ahi. Tuhin le nupa thah te ho, nupa hung hina uva hin, imaban chu Pathen a pat malsomna i don ahi chun, hitah mun a Pathen lalgam i keh le theina, i nasep theina um sun chu insung ahi. Hitah mun a hi government neocha khat kivaihomna athu athupi jing, insung a pat a hi, khotang, veng sung, ahilou le, social a, loi paja um tahtah i semdoh theina dinga chun, i cha le nao te, miching, mithem, i suhdohna pat a khan, mite le malsomna ana dong sot thei u ahi. I cha le nao i hil lou, i etkol lou te, kholai chun, milen milal hi ding chu kinep um nai sai lou ahi. Hijeh a hi i mopohna alen dan hi, tuni hun a hin, hung vaikhom ten le, bang hedoh thah le, dei u sa ahi. Hijeh a chun Pathen in kichenna hi, ahi thengtho a, chule aja um a, hiche kichenna ja umna hi Pathen lemgot jing ahi ti hi gingtu ten i bang hedoh thah ding dei u sa ahi. Lalpan athu i gen te i leng uva din mal eisompi tahen lang. Amen. Abialtu upa, Upa M Kama, nupa tup thah te, Pathen kinga, malsomna, malsomna nei dingin, ama hi bang chiang ta ahi. O Lalpa, bangkim hithei, mihing te a dinga kichenna sema, malsom piaktu, Lasilo, Kopthak te nupa hi, maljol dingin kahung don hi. Pukit kidonto a, kipatna kipat khom a, asung hoa, mopohna supi thinga, la thu oia, kihepi tua, ginum gel gel thei dingin panpi in. O Lalpa, malai khan, Lal Jesu Nazareth kho khan leiya mite inkon hinna achanpi a, jail a sung nupa thakte insunga lalpen hi a, vaihom dingin kahung don hi. Mite na asep piak gol uva, amau in le midangte na asep piak theina dingun, aumna taphot un thu le nasepna lungsiat in bukin. O hepitu Pathen, O Lalpa, ka unaute nupan na lhagao in chenchil in, thamon in, sulim in, suhat jeng in. O hepitu Pathen, mihingte kianga chisonna petu, na songnu pan, cha le nao malsomna pe dingin ka hung don hi. Nangma hepi le choihoina lamkai ahin, ahinu, na loupina dinga chate Christa ginna le hetna apuihoi a, achoppi tin theina dingun panpi in. Bangkim hithei, na dan thiangtho le na thupeh te jom dingin, ka taksau le ka lungthim teu eipui inla, eisuthiangtho a, vai eihompi dingin ka hung don hi. Tu le kumtuangin ka hinnau, ka taksau eivenbit peh a, eihuhdamtu ka Lalpa Jesu minin ka hung don hi. Amen. Pathen kipa khomna dingun Christian Labu a 352 na hi, inu, sat jo phat tak le, malsomna hi, chule i pel ding dan kha, malsomna kian chai phat tak le, monu, mopa te, nupa khat te hi, ol masa in tinu, palai ten jui in tinu, ajon jui ten, jo phat tak chule mipi te kha, pel pan ding hin tin, Christian Labu 352 na, O Lalpa chungnungpen, Pa, Pa, Pa. Lalna te, thuneina te, choina te, phuhsakin um hen lang. Pa le Chapa le Lhagao Thiangtho Pathen bangkim hithei, bolna, malsomna deium tak chu, tu le kumkho, laleng chung un kin um jing tahen. Amen. Khatvei, kipa kisakna in, ibon un ikhut vak beng hitiuve. Kipa kan kan nei a. Ole, tuni hun a, Tangval Lenkhum le nungak Thengaipar dan thiangtho a kichenna second session hall program a conduct dinga got a kaum hi loupi kasa tak jeh a. Chule ka phat mang tamtak te, jia tak a mangcha thei dinga Pathen lemgotna kachan jikin le Pathen chu pak in um hen la. Chule tunia hall a hung kikhom khom te jouse jia dan thiangtho a kicheng te, kipapina hung kalson te jouse conductor kahina jal in nabon un chibai kahin buk e. Tuhin program panna nei ding kisa tai tinun. Hun panna paochamna inei sak ding Upa Monsang in ahun hung la tangal dingin ivak kou ngal tauve. Vana um ka Pau thiangtho tak mai u. O Lalpa le ka Pathen u, O Lalpa. Tuni nangin ni mantam tak mai neipeh u ahin. Dumlen tanga na kochom te hon kochom dan thenga kichenna program poimo tak mai la biakbuk a ten hung mang jouvin. Tu hun a hin Lalpa hall program te ho mang pan kit thei ta dinga hun thaveng tak mai neipeh jeh un amasapen in la kiangin kipa thu ka hung gen u hi. O Lalpa le ka Pathen u, O Lalpa, hun chomcha nangma min sunga ka hung kipolkhomna ding u hin, nang ka lah uva hung panga, nangma min loupina dinga ka hun teu ka joh theina ding uva, ka program jouse teu eimatpi ding un, ka Lalpau deitah Jesu Christa minin ka hung ngen u hi. Amen. Program aban a cheto jel hitin, vaidonna thugenna inei sak dingin, Tol Upa K. Tholnga Tubul ama hi vak kou ngal ta leng phan a. Kipa ka um a, Pathen in hun pha le hun thaveng eipe tou jel a, hun bang chan hima kipat in ingaituna te, Pathen in ilunggalna te eilolhin sak in, tuni hun a gamsung, khosung, ahilou le kichenna gam boi veng vung ma le le, hun thaveng tak mai, Lenkhum toh Thengaipar a dinga kochom dan thiangtho a kichenna ni loupi tak mai eipui tungpui Pathen kiang kipa thu masa, kivak phut masa e. Tuni hun a hin, mun chom chom, gam chom chom a kipat in, isep ding, ibol ding, ahilou le ingaito ding, kok tak tak mai hun taisan a. Hitah a Lenkhum toh Thengaipar kichenna, kochom dan thiangtho a kichenna, ngaikhok a hung pute jouse chunga nabon un kipa thu vak gen hen la. Insung mite hin, ahung khomtute hi kipana, chibai nasan le ana kihom man lou khopin ana kium a, eingaithem in natin u. Ahung nom a hung theilou tamtah aumna mun a le um intin, jouse chung chun le kipa thu gen hintin, tuni hun a sum le pai hen la, ahilou le tha le jung hung seng a, gari thao man te hung seng a, khok tak a, ngaikhok tak a hung te jouse chung hin kipa thu ivak gen ahi, chen chu kavak gen le pa ne. Kipa ka um khop mai a, tulai hi computer age ahina dungjuiyin, hun mat dan le ithem tou jel ta mo. Tuhin program ban a cheto jel hitin, thugenna, kochom te le KNP te le KKP te aban ban a kitha dingin, vak kou hitin o, amasapen in kochom te vak kou masa phot leng phan a. May tarik 3, tarik 4 vel, thabul lam vel ho kha ivang ngaito le, tukum kum bul hun teng ho kha, jetobang hun te ho hi chan theina dingin kinepna hi mihem songtona um pua. Lalpa Pathen in hun pha eipe tou a. Abang hile tuni hun a u le nao, sak le thang a, jet le vei a, tha le jung tamtah senga hung khomtute ho cheng cheng, Lenkhum te nupan kigopna ngaikhok a, Pathen mina kichenna ngaikhok a hung kalson tute cheng cheng nabon un, kochom te thasang in, Ahung vak ta di Lalpa Jesu min chibai ka vak bu masa. Kipa kum ka sa uva ko chom ten. Abang hile, je thu hi ka gen dingin ko chom committee khan, cha put tak khan, ko chom kivai omna khan kei kai chet pai le le, lemchang lo dingin tin, loi pate khan tu ing ka khan, nangin a, khan gen me tia. Ahinla, je thu hi sao tak vak gen ta lut ding le chu aum diak pua hile le. Kipa ka um dan te ho hi ka ngaito a, je patang, je dum lian tang, ko chom ahin. Dan thiang a kicheng kiti hi, a kicheng masa lam te kha ji, a chate ho pasal nei thei, ji nei thei lam hial hial, suak kit ding ahi ta. Thil bang ma, ma me a ko chom a thil tung, thil Pathen, chate a dinga thil deium pen pen. Chule Pathen kipakpina biakin hong kiti deium pen pen. Christian te a dinga i che ding dan a le i jui dinga i ngainat dinga pha pen pen ahi a. Chu i la jui jou poi. Tina mong hi kile le ngan thil kibang mama i ziakin ama Liankhum chunga hin kipak thu ka vak gen masa a. Chule, Thiang Pak le Liankhum hi, kho khat a ka la um khom lai uva kha kicheng i leu tuni hun a hin, Bahem ko chom te le ngan, a je thil na chu i kile le Pathen mina kipakpina le ngan, ani uva kipe khom te a tuni a hi, ko chom ten Tangval Liankhum kipakpina thilpiak neocha pe di ka hiu ti kha toh ka vak gen hi la. A chanchin neocha vak gen ka tin. Liankhum hi, ama ni le ahi bik ziakin tangval suanum, tangval fel, khosunga dinga le mattak, chule ko chom a dia le mattak tangval le. Tuni hin ka phatna thu hi louvin, Bahem khotang boina hem bang hem um ta kai le le ngan, Tangval Liankhum ti hi, a kimasa loi ko vai. Chule ko chom lama hin le ngan, ko chom mopo hin le ngan bang chan hem hi, ko lupa le le hi a, ko chom secretary le le hi. Abang hi le, taksa ka mam lai ziakin poimo. Dana ka vak gen gol khan, ahin tua a umpi ding nu, tunia koppi nu pen hi. Mun chu mam tak ziakin dei bangin, chang chang le, upate, Bible in logo umna la lungthim le amen ti golin. I ngai mama umna khat khat chu, i va vil lou thei pua. A chang le va ti sek golin a um um mai chu le a lou thei lou a si lama ka gen ahi poi. Abang hi le, tu, i thil dei mama, i lungthim a thil um te, thil cheng te kha, i lungthim in a bul jing ti ka hetna da ka vak gen ahi a. Tangval le hi bok a, ko chom in le ngan ka kineppi uva. Ko chom secretary le fel tak mai na pang a. Ama hi hetna lama le ngan tulai gol pol thei ahi bok a. Chule a taksan le tina, a ngaitona le tina. Ko chom in le ka kineppi uva, malama hin le ngan. Tun le ko chom upa hung kitel in tin, dan le kum kit kum non le hung kitel in tin. Je lama chun le ngan, je ho hi le ngan. Mu a um li, lu kai ti hi, ka ngai ti hi. Ka vak ngaito, ka vak gen hi en la. Abang hi le, ko chom thasanga thugen ka hina toh kitonin, Pathen jal in je tobang a, tangval i vak nei. Tangval a um chu i dei mama hi le le ngan, Pathen thilsem ahi a. Je hi Pathen got ahi a, Pathen in hun thum ei pia, Pathen in hun thum ei siamsak. A hun nina pen hi, hun thupi pen pen ahi a. Tuni a ima na hun nina thupi pen pen a, nungak Thengngaipar toh. Da, Pathen dan thenga biakin hong au ti hi, i he chet a. Ijat a chu mi jat te le hung khom i uva. Bang hi le dam i tin, khovel le dam in tin, aman le pan hun la tou zel in tin, a loinun le pan hun lan tin, alang alang a, khotang hen la ko chom hen le, kineppi um tak miu ti hi le ka vak gen thei hen la. Gen ding tampi um ding ahi a. Ahi ziakin, tulai a hi, tu thiang a hin le, a gen sao le, ei sa loi um ta mai thei ziak khan, gen sao da ka tin. Abang hi le, thilpiak ko chom ten, ko chom committee ten, thilpiak, huti gol a Pathen dan thiangtho a biakin hong um mai le, Mi pakhat chunga sum 5000 pia hi he ti kha committee thupukna dungjuiyin tunin le ngan Tangval Lianpum hi thilpek neocha hile le ngan banga pang kham lou hile le ngan Kochuam committee ten kipakmana kahung pek u ahi ti hi kavak gen nom a, hijeh chun aban ban in kei ban a KNP te uva, KKP te uva poimo dungjuiyin hun kha hun mang to dingin kavak hesah in lang, hijeh hi innei lama pat hita le, Kochuam ten thilpek neocha kavak bol thei ham, ham, ham hi, eihung lasah dingin, mopa eihung lasah dingin kavak. Chan chu in tin, gen ding kilom, ka gen khel, ka gen kha lom le kinai dong tin u, ka bana te khan hun hung mang to ding ka ba, hesah le pha. Tangval Lenkhum, Kochuam dan thiangtho a chi neina program, biakin lamte kichai a, hall program mun teng eipui tungtu, Pathen kiangin amasapen in kipak thu i vak gen u hihen lang. Tuni hin, Lunglen KNP te hon le genkhomna ka la nei uva, Kochuam sunga nungak tangval te, Kochuam dan thiangtho a chi nei le pasal nei a um ahile, sum bel khap nga pek ding ti thu hi ka la pass uva. Kochuam te ka etsak uva ahile, Kochuam ten bel sang chun sum hi phajo na tin ei la gensak uva, chuche ka chun nidang a khan sum bel khap nga te ka la pe sek uva, tu chung hun a hin paisa a 1000 KNP ten resolution toh, thu pass dungjui ahina dungjui a hung pe dingin ka kisingsa uva. Ka genkhom lai un, KNP chairman secretary te pe ding chu tin gen la tin a um a. Tuni hin ka kipak mama mai a, Jehon program poimo tak mai te Lalpan mang thei dingin ei vak koisak a. Tuni hin Tangval Lenkhum hi kipakpi um tak le tangval sun um tak naupang ahi ding dol ahi a, adinmun dinga ding thei ahi ti hi nute hon ka chapau ahina jal in ka kipakpi nau le ka vak phonlat hi le phan ten. Tuni hin Lunglen KNP te jouse thasang in secretary nu toh sum 1000 hung pe ding kahi uva, secretary nun ei hung pek sak hen lang, chuche le chibai bukna hung nei ding kahi uva, keu teni in KNP te thasang in, Lunglen KNP member a um thei um ahile, chutia kha vak ding leu hin phan tin thilpek kipek sung un mo. Ole, secretary nu hung hen lang, mopa pe ding hi jikin, mopa te apali in ei hung depsak leu ngetna ka hung bol in. Kipa um a, thilpek kipek u Lalpan mal ei somsak tahen lang. Khanglai ten le pakna thilpek pe nom a. Tangval Lenkhum hi eton tah mama a. Tangval lai in branch a te OB ahilou le puitu ana pang ding ahi ti ka vak gen nom hen lang. Tun hi asim thah nau nei kati. Kipakpina, Lenkhum le Thengngaihpa, Pathen le kochuam te hetpia Christian insung sem dinga thupukna nalak u hi lunggil takin kahung kipakpi uve. Lalpan damna le iselna toh hung pui jel hen lang, Christian insung nom sem a, Lalpan najalou malsomna tamtah toh hung jang in hung pui jel tahen. Christian Khanglai Pawl, Dumlen Branch, dated December 22, 2023, Dumlen Village. Hiche hi ama hin sansak. Tuhin, Upa Kappau, hung vak padian phan e. Kipa umin, kei hi Tuinuphai houbung mina hung ding kahi ti kahin hetsah masat hin tin. Tu chunga Lenkhum jineina chunga hin kipa um kasa behseh uvin. Amani hi akingainau jong hi asot in kahe in. Dumlen Pastor bial a kahung lut lai u sot lou cha pat a hi amani kingai hi kahet ahi tan. Akichen ding kau hi kana ngal a le hi. Kei panna thei umlou vang a chun. Kipa umin, Lenkhum hi mi tom ngai mi ahi in. Ama chungchang a hi kipa thu seilou theilou ahi jeh a chu. Lunggil tah a hung ding kahin kan sei ding ahi in. Lenkhum hi ikineppi cheu ahi in, Dumlen Pastor bial in jong mi manthei tah ahi in. Jineina ahin nei jongle hitabang a hi program lentah hin gong inte ti jong chu kinepna khat ahi in. Ikinep bang uvin program hitabang hi lolhing tah in ahin semdoh tan. Amani chunga jong hin kakipana thu kahin phon hihen lang. Amani hitabang kichenna loupi tah ahin gon thei u hi abul hi hung um ahi in. Anu apa vaihop themna jal a hitabang program lentah hung um thei ahi ti jong chu kaphondoh kit hihen lang na. Pu Bahadur le Nu Mannu hi mi nunnem tah ahiuve ti hi mudoh thei jin aumin. Dumlen Pastor bial a hi mou jong mou hao penpen hiding in jong kagel in. Achate hi pasal sagi kahet khel uva ahile na. Pasal sagi jen Pathen phattheiboh achang lhonin. Amoute hi ijouvin imu soh kei tauvin. Aneo jong aumin, alen jong aumin. Achate hi pasal te ho jong hi ivet na hile apen pha thei uvin na. Lenkhum a kipat a hi anoi lam sese hi kei mitmu a hi ju le sa kichem a hinkho mang jong umin kamu poi. Achung lam a ho vang ana um kha vang ahile chun kahe tapon na. Achate ho jong hi athumang thei uvin Pathen phattheiboh achang uvin. Pa Bahadur le Nu Mannu hi mi vangpha, mipa vangpha, minu vangpha ahiuve ti jong kaseidoh nom kit ahi. Hichu chomcha kasei hitin. Tuinuphai in kakipapi nau paisa tamlou cha hijongle tuni a dan thenga kichenna loupi tah eisempeh u Lenkhum in kipah tah in hung sanpeh kit phante. Tuhin, Dumlen Village Authority Chairman, Pu L Gina, phat vak peleng phat a. Jia kakou masang a chun, kou tabang phat mang nom tia dingin, lungset tah mai in kihesak leu chun tia kahin ti mai. Masan, jigul, kichenna thengtho tah. Ama, Lenkhum le Paknu, mang thei a, kichenna, te um tah mite jou thei a, ho program te pan thei ding tianga. Ma eipuitu Pathen chu, amasapen in loupina, sopina chang hen la. I umnau khovel seta le mang ding pon, tate. Gam chom chom te ho le, mun chom chom a kidou thu le, sathang te a, eima le jekal laka chun, unau kal lemchang tah mai. Thangni un te ho bang le, gam kun te lam le, dip dap, kom kom, ahilou le. Pu te lam ho le, ti gola chu, bang gola pan la kha pa dem ti te ho ngaito le. Gumgal hi lai a, hon tho veng tah mai a, eipui tung tu. Pathen in, Pathen ahi ti hi hen, Pathen hi choi ho jing dingin, la kising sa te nun. Haksa, anu mai ti pu din chu na kilem lou deu le, um mai thei le to ma, taka pan din um san kan se la. Abang, abang le, ma te le hon ting gen ta va, ma ni hi. Biakin lama le, amasapen a tung, Thangnia ka pu na gen gola, da ka kit le, biakin lam jon pai, la pan tu le, to ngai taka na pang. Ahi va. Thokhat a bolkhom kit jel thei dia Pathen in ahin jangbuh a. Akingai kum le kum kahet khel lou chun, mi khat genna kahet dan kum 9, kum 10 kilungset te, phatah a ngai chu. Jeh chu ahi a, hitiang a ginum tah a hung kimangcha thei ti hi, kilungsetna dihtah ahi ti hi hen. Tua hung khom nungak tangval te, le ahol ding lai te hon le, tepte det det a, nu le pa thu mat a, ginum tah a, eima tahsa kha kicontrol ding. Dan a kicheng ngal ngal a, tha 10 ting lou, tha 7, tha 8 tua, nao hun nei leu lou ti ho kha, umsak lou ding ti hi, i thupi ding hile ti hi kadei hi. Jeh chu mi ana um kha pak le um kha tak le ka gen o. Jeh chu hilou dingin, tunia amaute kamong mama a jeh gola kilungset ahiu. Anina, Games and Sport a, Winner Cup, cup thum vei, goal sun mi tomte kipe jou poi. Ama hi best drop. Koman a drop chu khen la thei talou e. Jeh hin hi chu. Tangval sonum tah. Apa le, nasik ma le. Asem lou ma ha ka tan ma le ha ka. Ei bou a. Chule Pakmui le, Area Sport a secretary, member khat ana hi a. Tia chu ginum tah a hung panna jal u chun, kithukhom in, tunin area, mi chomcha, in 25 to, in 100, in 80 te hon le, ei dek jou lou, Pathen malsomna kiton in, Winner Cup hung la jou in. Ken le kham kham kipak in kum tu si ma hi. Jeh tah gola nu, tangval fel le nungak fel hi, kho sunga hin, ni le thum me kum le chu, kipak um mama ding ahi a. Um jou lou lai. Ahinla ama nan pat pro koi ta, adang le hung um jel ding ka kinem a, ka kipana sang ahi. Jeh jeh chun thu tampi gen pum katin, ama gola hinna thiangtho. Winner kai thei ding le drop khen a, um thei te ju le sa number 4 ne te chun bang thei ding. Pai tak tan tuna khanglai te kingaito. Jeh chun, min ju adon a, number 4 anek a, ngan ja che phat le, tai jou talou. Tha nei talou. Drop chu soma khet mala kin, umuna mi sut ding le pek talou. Jeh chun, jeh chu hilou ding ahi ti hi het ding mai. Tulai kham a mi hinkho suse pen pen chu. Tulai le i kho be i nampin. ITLF te aboi pen pen le khosunga, khosunga number 4 ne. Ju ne number 4 ne. Kham thei a kichim chu mi mo lai ti chu Bible. Pangla le sava ai eu bol te te mi ni. Chu bol lou hil sa. Atangval hinkho nou keu keu a hung mang thei a. Nungah le nou atangval nungah hinkho te fel tah a hung mang thei a. Mapuitu Pathen chu loupina choina chang hen la. Ahinkho a, chanu chapa te hung in, kitup tah le fel tah a. Amau ni phatah a hinkho mat gol ahi. Achate le hung control to jel a. Insung le nam na ding kinga le mi mat ta hung thei dinga. Hung semdoh thei dingin Pathen ama pui tahen. Ka kipah behseh kit jeh in i nampi pon, kin koi, kilsak ding kahi uva. Keu jo phat le, naoten. Ahi thei thei, ahi thang na ni khanai lou te hon le, hon jel le chun. Jesu ka hung chai nai ta. Um thei ta, kipah um jel in tin. Keu pa na le, um thei thei. Chan chu kei hung chai na tai, pa. Pathen dan thenga Lienkhum ji neina tuni huna kipa kensakna, ka loinun dana anu le pa an silsak kha, pon khat an silsak ta, kipa kensakna. Ajeh chu Lienkhum jeta gola hung phatna dinga hi anu le pa hin nasatakin biakin a pan alau ti hi, biakin chowkidar hon ana pang a, biakin a anu pa mun kikhom in ache jing ui ti hi, kei Lamka lama um in le, jeta kai kache tah le, kamu jing a, chanchin ho hi kakihet jing lai in. Jeta gola Lienkhum ji neina hung piting theina hi, anu le apa phatna jeh, ana felna jeh koi ti hi, hetsakna amapa, pon ka silsak koi ti kha, kavang gen in tin. Jeta gola chu tunia kigom teni le, nachateu phatna jeh a pon nasil nom uva chu, hoi taka, nacha nang takula, nang etkol diu ti hi, kavang gen in le, kipa kam. Tuhin program bana che tou jel hitin, phuina thuchah, Reverend Islam Thinmun, bialtu pastor a pat ngaitha ding ahi a, tuhin aphat man tamtak chu, zia thugenna hun chu, aman hung kilah tou phat. Ale, kipa um a, biakin lamkai a hung kimang kisen jing le, o ti thim le, thugenna hi, bang ti ti ding ham, bang gen chai jing thei chi lou le tamtak aum a. Tuni hun a hin hall program lamkang a le, kochom te le insung mite doisakna jal a, hun mang dinga ei vak kon nau chunga hin, masatakin Pathen chung le, i neite chung kipa thu ka vak gen hen la. Zia phuina thuchah ti hi, tuni hun a hin a dinmun i vak he, nupa tuh thak te hi, Christian sungkon semna lamkai a, ama lah ding te ho hi, ei sanga experience taktak ti tai ti. Zia taka i kochom upa te ho, nu le pa te ho, i khang kiti ta ti tai ti. Amaho hin gen leu chu, o khai gen ding le nusipi ding hi tamtak um ding in gingcha lou ma. Insung kon semphatna ding ahi, ko mopohna ahi diu ti hi, ngaito le hin chu, apa pen in hung pan le, ahilou le, anu pen in chate etkolna kong a hi hung pan le, ti hi kingoh tu hi, kitam mama ding gingcha lou ma. Abang hile, tuni hun a hin, Pathen thu mun khat simin, itapat chun houlim thei dan dan houlim ding kisa leu hin. Corinth te kinga, Solchah Paul in lekhathot pakhatna, bung 13, chang tamtak sim thak ding um a, ahinla, chang kal khat chu hing ta lang in ka. Pathen thu la ngai thei tiu. Hepina chu adoh thei in, hepina chu angilnei in, hepina chun athangse pon, akipakcha pon, akisa thei pon, ti ahi. Zia chang chu hi vak sim ding kisa in tin. Hepina hi thilpek lah lah a chungnung pen ahi, ti hi i thupi in vak keng tel leu hin doi um kasa. Tuni hun a hin nupa thak te hin hepina in akeng tel te lah a poimo kasa ding te ka vak tahlang ahi. Hepina chu adoh thei in, hepina chu angilnei in, hepina chun athangse pon, ti hi. Chule akipakcha pon, akisa thei poi, ti hi hi. Zia hepina hi gingtu hinkho a hin malam a i son ding hi atam mama jing a. Dan a houlimna i vak ngaithana te a pat khan le i vak he. Achanchin te ho, tukum hi semkhom pan akihi kochom a ahinla. Dan a i ngaitha kol a khan tole takin, loipa te khenkhat in avak gen kol a khan, agomna taphot a alungthim um ati kol a khan, zia lamkai a nasep hi, adam sunga dinga cholsan ding hel kile le, zia lamkai a subuitu, ti tai ti. Lamka lama akomtu na dinga chopbuitu kha, ama le va um den jing louvin, ahung kipui ahi ta. A Pathen lalgam nasepna dinga chopbuitu um ta kei lou a tu hi, adam sung kopi dinga, itak mana hin, ahung puitung ta kha, ziakin, afelna, kochom nasepna a, apanlah te ho sunjom kit thei ding ti mun a um ta, kochom mipi te ho le kipa um tah jeh ti hi, ama hi, achanchin i la het tiang tiang a, ti tai ti, ei tukum sunga hi, hung ki um pan ahi ziakin pan akila khom poi ahinla, thilpeh petu te le kochom te apat a khan i bak ngaithah na pat in, tangval fel tak, mi ginum, chule kochom le khotang le veng sunga dinga simpatu ahi dan te ho i bak ngaithah ahi. Pasal ten i jite ho i hetsa hi, alungthim ngaitona hi, upa te hon vokkung donggul ahin ate khen suk u. Ahina teng le aum a, angaitona sao tak gel lou. Anei le lam jouse, anu le apa itna jouse, insung mite itna jouse nusia, adam sunga abel ding pasal bang dik lai le, aneh khom don khompi le lou, chen khompi le lou. Ama angsung bel dinga hung kipeh dohna hin, alungthim hi athase bang ahi numei te hi. Chule angaitona hi atom jikin, thil neocha khat i vak gen khelna khan le, thil serious tak tak la thei ahi jeh u khan, pasal te hi pilvang angai a. I hepi ding, i it ding, i ja ding. I ja ding ti khan, i jite lou ding, tina hi pu, kute toh dan hile, aji alou mama jikin, lupna noi le kisel sek in, ajin mol kah in, geu chik in ahol doh sek in, hung pot in, hung pot in. Aji kha, ala ja val talou kha in, aji jo kha hung kichung lou ta mo. Tile pasal pa khan le, aloi le pai te, um tho na si kha, keima insung chu keima thu thu ahi. Nitah lupna noi leng le ka thu ahi ti khan, avak don hui atiu. Ato hem ta hem chu kei ding pu. Mi hol ding na pu. He ta hi. Abang chu hi jing tale le, pasal te hin i jite ho hi i ja ti khan, bangkima athu mat ding, i tina ahi pu. Amau hi bangma bol thei lou, bol thei lou i vak ti chu i nuisatna lampang hilou. I angsunga hung bel ahina dol a khan, chule lungthim neo vak, thase vak, chule, alungthim ngaitona kha semtom ahi jeh u khan, i it ding, ji itna khan athu, i ja kha, i vak ja them kha, ama ding le, alal le khup ti tai ti, ahina hi, hung tang nom sek ahi, ti hi, i vak gen nom a, ole, i chan chu ka vak gen thei in tin, tuni hun a, nupa thak te, masang lama, ahung son tou jel na ding ahin, Pathen in umpi hen la, chule cha le nao tamtah hung nei thei jel na ding ahin le, Pathen lungtup a, ka lungson tou theina dingin, Lhagao Thengtho kithumpina, doisakna, achunga ilan ahi, kipa e. Inneite lhun upa D. Lala hun mang dingin i vak kou ngal e. Ole. Ngui chek chut mai tava, kei le kane i phel phula. Bangai le pat dei ta ding. Tuni hi, mi vangpha tak ka itna ni hu chu, hita mai pen diam, ti ka ngaitona na hung kilang a. Dan thiangtho loupi taka kichenna nikhoa, innei tak taka thugen dinga, tunia hi ngansia le deitelna sang tak ka vak chante ho hi ka ngaito a chun vangpha ka kisa lou thei poi. Hitobang vangphatna chanmun loupi tak ka nei theina dinga, inneite le gamkonte hitale, Liankhum le Paksia kipat hitale, program loupi tak eisemsak i Pau Pathen chu loupina chang hen la. Ol du du a gen di kei a. Hung sot talou lou di, sot thim ding ahi chu. Ajeh chu, a upau tak takin vote of thanks hung gen ding hile bang sot talou lou mai thei a. Apen a kipat a mi laka ding kha lou ahi a. Ahung gen tak a kipat a hun ngaithiamna bom a koi tin un. Ahung gen khak jouse le kipak hi ding un, ahung gen khel khak um le le kipak ding u. Tunia hi unau pasal pasagi laka upa penpen khan atopna kipak thu gen ding a khan insung program ka sem uva kha kana gong kal uva ahi a, dan tak le hun ama hung chang ding ahi a. Ole, amasapen in tuni keu insung ka sopite le hung ti tho katin, ka tute le hung tin katin. Jo ahung kimetmatna ding ahi. Neocha cha hung gen ngai khenkhat um dei chu. Ka nao hung ti phot katin. Ajo le ka tupa deitah le hung ti jel tho ding kahi. Liankhum le Paksi kichenna chungchang a, ngaisang takin u le nao, nai le gamla te hon pan nei hung lakpi uva. loupi le kipa um kasa mama mai a, hilou a chun, i khotang a dinga, kum 10 le ti lam, student taksa le thagau a eini etkolsak, K. Khamate nupa le ahung a, amau hi pension pet in tu thei talouvin, eipotsan uva, tuni tenga, Paksi loi le a student mi din kagincha a, taksa gam le thagau gam a, kum 10 val vai eina hompi. Chate ho, tute ho, gahsuhna chungchang, ji tenga eina net phak jing hi loupi kasa. Khamate nupa hung ding leu pha e. I khut u le veng i tiu a. Evan kit a chun area haosa hi, keiu hi bial hi pali ka um uva, kho li ka um uva. Haosa dang hung le le chu ding hitin un. Kel le, Elmuncham haosa, ka Pu Lalpau kihedoh a. Ama hi mi tom ngai a. Hoitah program thi nai le kipah nai le le, ana tom ngai a. Ahin, ama hin Covid kum kum a khan mu eina liamsan ta. Hile asapa upa pen Pu Lalbem hi, kipana hile, dana hile, kochuam te kalsonna kona hin bek abol a. Ama hi ka bial sunga haosa khat, akhoneipa chu akhoneipa ahitai. Eng present sakna thu hin, pu ding le achun phan e, Elmuncham haosa. I khut u vak peng kit hite. Tunia, chuta le, mun dang dang a haosa, Thengnep District vel, Churachandpur vel ahilou le, Sangaikot Block sunga le, hung nei thei ahi. Jeh chu, te chunga le kipak thu i gen a, hilou a chun, kochuam upa le, i pastor pa chung le, kochuam committee le, mipite ho jouse, jeh tobanga, nei ngukna te ho le, loupi kasa talou a. Hilam kha vo toh thengpan le hung kigen tan tin. Kahung gen nom masak hi a program hon pa Bahadur la chu. Ane mai i bol kha bang khai ta tho. Pau tin lal mo e. Rubat pang na mai fel si. Ane he mi mo. Tuin kala bangkim te ho hi ola ngaito a thil guang gam di kati le bang ti nem ka vang vang le. Khovah a kipat in kei le kei a sai kana kivua. Hilam hi ka phak toh, mounu te ho le ka vet, alang khat lam ka phak toh. Kholai lunga gen di toh, ita kho le chei dan ho ko le. Ye tui tui mei mei in noi kha. Ka dang hung lu se ka mo. Ka vak don e chu kilek na, kisak na ka don e na. Iun kana boi a, ahin la. Pa Pau Tin Lal te ti ti. Bahadur hi Pathen in lem ati alou mang nge nge ding le ahi. Pa Pau Tin Lal te hi hoi gam a kipat a ka pau hi hung vak doh a. Mata a. Ei Vaiphei nunga hoi tak. Asang talu le lou, aniam talu le lou. Vom nam het het khat hi. Ahun mua. Ama hi toh chapa pasagi on hin hei. Te loi ngai toh ni mo. Bul lam kha e tai le chu. Na. Ahin, Bikaljang khu hin ahung vak lut kha. Hilai hin le, bang ana kihe. Hahsa takin ahung khosa. Ka pau hi, ti ta ka ma. Ahin le, Dumlien, hitia khu a hung vak lut u hi. Ti mai le hin, ka pa neo toh Pu Songpi in, ne pa di na ngai na ma dan. Ra kem ka bol kum mai le, sukun wa kum e chu da chiu le, ne pa di pa chu cheng khat le makhai. Meitei tia chu cheng khat. Ani pa di pa chu chok le ngai sa lo. Kiu piu, ai le pa son lal pa khan. Ei poi u song le phung ti mu, je in Meitei pau tho ai ti no. Cheng khat in choi tiu. Ne pa di pau tho a cheng khat makhai chok sang un, ai ne ti. Ai ne ta kan vang lu ti no mau ten hin, ani ko hin ko. Ye hin. Amau teni number 1 hi ding. Number 2 na lungset hi kei na hi ta mai thei. Ei, atheng theng a, tomngaina lampang konga chu, Nu Sonlal nu khu le, akenga min pho tam sem a mang e tu le, ama ni u le mi a ho sa ka peng a le, ama khu to kibang tho ka. Ajik ta ka, khu di lam. Ka la lungset phot ta hin, in khu ngoi cha hi le, school le kai thei nai lou chu. Ahile, hung peng tou, hung peng tou, khuti hin, nom a, a in ding ho po hi, na kigong gap sakin, ana kikhosa. Ahile, hung peng, hung peng le. Aneo pen pa hi Lallemgot, kiti ma. Ahile, ipi nang min lo de hung ti vei ta chu. Khai kei, ka min lo sam diu. Loi loi ho le vak te le chung phai. Nang min lo ding ti phe to hin. Kei le ka luchang hi a bon ti ti pha mo, ei le kinaopang nalai tho ei chu. Chalukim chu kihing ta ve tho chu ei chu. Ka ne ka ngai to, to le nei piak lou thei lou diu ei le ka tia ken le. Pathen ei lemgot sa khin ta. Lallemgot, Damkholal Lallemgot, ka sa ka hi. Hi. Ahile ama hi midang lam khat in ama pasagi ati nai. Thagu pa noi ngol chi che, noi che ta nging nging lo. Bu ne a hing me. Ei man thi le ong ni le ke ti thi. Ahile a fel, a fel me fel ta lui chu bang ki mai. Tuni nga school kai na khun. Electric khao niang dek duk khat ma palak, ana palak jing na dat balin khat chu kalan ana chi khai ding a, a khut lang khat jouse kichai a. Amasa pen den tan ma, ajo in den tan no a rim sia. Ito bang ko ni ko no ma. Ai hi kin ama ai mi fel e kiti na chu. Zion dam, an don dam nunga le da na hao sa kun kap la ti na la pa kha. A vei lam mo na mi la ka pang pang ke la ka za ka cha ka kha. Man la deu sa. Mi chu hin ku na si dan hi kha nei da. Ai le, ena ka hin u le nau, chen khompi, ye khompi ten le amau hi ang dong sia tu. Hung kienkol tu in amau le ka pute, ka pute, ka pute, anu te, anu jal a hon ye ha le. Huti hin kana tuom hung le. Khomipi te. Upa haosa si mang, khomipi cheng khom chengin, mang hi, gon le ngai, tak gon le huti hin ana kipol ai, ana matu ahi. Hihin, anu hi ama. Neilou la ka le number 1 hi tho mai thei. Ahijeh ka nu hi, nu tha pa nu, nu Lunlal nu hi. Jabang bang in liangvai ti kei na khosa na chu. Ka kho uva hi anchang ham khutsip. Khutsip a hi kum khat a dinga kuntar 3 bang ana pedok thei chu sel 300 val ana 3000 hi. Huti lam hi ana pe. Nu Nennu hi toh, tia hi lamdang tah a ana chu. Nu Nennu chu gen len USA te hi di. Ama hi gen a le chang tiang lak mi gu tu kibang a ing chia. Adang dang ho, hile keiho, hile inkol kai ti nau. Kum khat a kuntar 1 kipedok tiu la man, kuntar 2, kuntar 3 na pi. Hello, achun tu di ke le ka nu hi JP ti pa. Ama ngol e tai. Ke tai le. Pasal hon la ka chun vangsetna tu le le pakhat chu suak chai ti golin. Pasal li le nga, naote ho, tute ho hi hung hi va din kum hi future dik takin adangte dik poi kati na tui lou va hung chia. Education line. Fail bek lou class 12 graduate ang hung tu. Tuni hin dana kochom thasik a sum pe pan. Ka lamet dan hi kochom pa din le ken la tum tum e ta. Gangpimol a pu pa ho ka pin, Haimakhai a cheng nga mat lai a ju kha. Cheng ngai ka mu khol le Haimakhai chong din ken la e ti chi. Liankhum hi kochom lama makai di le pi la makai di. Et la um ta. Ama in, secretary te ho ya bial a tu le le, Presbytery a le, bial mi na dinga le, ka nao pa Liankhum hi, na mat thei ka tu ka pai. Nei ke tai le, en lam ka sa. Dan khat to le kum sot ko van sot ko vai in hun mat tum kha di chin la kum ta ke ka. Kei, na na loi ka pa nu vak mang sot thi ma cha kuang sot ko. Ai lo le kuang sot ko, ka te ning kha ke jong ka ta la ka. Ai le, ni vang chu. Mi loi nu cha hi le, mi fe le ya lo chu, thin tung thi. Tin, Jesu in khu ana chi dan ahi a, thin dan te ho hi, le ngai tu tu le, yet na ne te. Ahin ama hi unau pasal sagi ahin, tuni hin, anoiya ama ma hin pan in ji anei uva, achunga pan in ji anei ahi. Ama hi pangana ahi. Tua aum teni hi, ka tute, ka naote, hi deu jou lim tha pa hi ama chunga hi. Ahi a. Aji te ho, ama chunga hi mo. Aji te ho, ile ho thei. Aya, sel lama chu na kikhe thei. Tua len kum nei ma diu a nei nu, a loi nu vang nei ni khat khat. A sel a gen ni kuntal, sel 170 le. Ni ve long ya. Aya. Ani ni kha te la ka, kei min lo pa ji hi, a sel i kg 50 ting nang lo. Kini lama dia chu kha ni. Kei hi le, ka min la pa ji nei ti tian bang ma le ni chok sak sik. Ang mo nga nga le gen di le he bek sik. Ma chu mi bong thei tak ai tho va. Chu na ma tuni nong tel lo dim nang nei ding ai ta le kan ma le la kiak kiak tho. E chu, ai a, jelo chun, naote, tute laka hin, a u pau hin, Pathen jal in ji bou ana nei. Anaote hi molpho lou, Lunlal te nupa nin Nengkhu kiti Haokip chan ma, ai ma Haokip na. Haokip hi unau Haokip te kei ngaina deu deu hoi tua le. Atiu le, abai hi, alungpi le dan hi kipha jou lou. Ai, asiatna lam le chu kipha lou. Phatna lam ai pha lou, siatna lam le kipha lou. Unau pasal pasagi enkol dingin Pathen in ahin got a. Akhop le 10,000 sing hi. Amau teni nupa pan na la tu ding. Naote tung ka insung hi molpho lou kati. Ati. In. Hihi, khosak dan tangpi khat hi ana hi a. Abang chu hita le le. Pathen thu lam a hin anu le apa ti tai. Jesu nung hi anu hi kapa. Cha ta la pa le chu kapa. Anu hi point 100 hi le pa hi 49 vel chu. Uti di chai. Hiti nga hi, ana chi hi va. Jesu nung hung jui tak tak dia kamu hi chu tuni hin. Simeon in Lalpa kamit ngei in khovel hudamtu ding in sak tai. Tuni hin Jesu nung hung jui tak tak dia kakineppi te la ka lian chu. Adih tak a. Ni tung le pa si ta ahi. Ela ma chun veng phei le ma hun boi nu kiti ama ama ale hap ki. Dinmun nei thei takin ahung um tou jel uva. Ati ting noi hoi le ho ei chu Sunday school hotu ve le ka nao te hoi le hi. Hon ma ta lo ti ti chu ane hoi le. Gen thei takin len le ni bo le. Na ki ma. Ve tak ko ta nga amau gen ding in gen. Ka pi ka pu te ho, ka bil te ho. Hepina kana chan na jal uva hi, tuni teng uva hi ka insung ko lou ahi ti hi, ka gel lam lou sa tak ana hi a. Hilou va chun, dan khan, akingaina thu hi na gel uva, ken le lamdang ka sa. Lo na na nai chu kihe tan uva mo. Ai, a cha ke ro pen ka pang ka ti e ku. Jen chan hin a kingai pe. Veng hua. Tuni hin Dumlen khosung. Vela meng khu chu kum khat kum lou le um na. Dumlen khosung a nang amai le amau te kikal hi. Gen a kiti le le ka nau in tung to. Ka nu pak si ka ti, ka ti to, na nu chu sa den den to ka ti. Je hi, je tobanga agin u hi, gen dim lou. Je tiang hi tung na ma wa. Ko kipak lou thei. Dana ka gen lai le. Ka thugen teng le ka kah lou na Pathen kiang na pa. Adih takin atak tak u na. Ti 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 na. Patong kunin pawl 10 pass lak lak a, atak tak chu lal ding e ti. Kicheng jouse lak a chu na pau te ni atak tak e, kati na bi kei poi le atak tak e. Kei hile thil akoi jang he tho ka hile le amau ten, nau ten, tu ten chong cha poi ka gen. Athem a um poi. Ka ti ngam e. Pastor pa le vangpha ka sa kai chu. Adih tak a na. Tol lou hi na. Mi khat kichenna ka va chi. Pastor pan a gen na nung nung ni khat tua ka nge tak tak ni chi tu kha la. Ajinu na don na kihe lou pi. A pao ve mi ti le pao le ma, pao lou le ma. A pastor pa le lung sa. Pao thei lou le. Hi lou. Hi tak a. Je hi ka ngaito le. Naote chungchang a ka kipak mo kha. Ahi a. Lou a chun. Hi khu le tui a mite ho hin le ei kipakpi uva, loite ho le kipakpi uva. Ahin. Naote hi kipak thu na chung a hin gen na takin Pathen jal tu tiang na nung a kigen. Pastor in le gen, adang dang le gen, di tuai le hung gen tu. Ahin jo hi, chingthei tak a hinkho na mat na diu. Na hinkho hi Lalpa Pathen jal le sao jom na lam tin. Tu tiang a na mat na a je tiang a min kipak thu gen ahi. La che to ding diu a sao jo a. Na chung a kipak thu gen to pek ahi na ding a chun. Tunia dan thiang a hun gom tu, je tobang program hung semsak chu Pathen hi na nupa na het min ding ahi. Ti hi, ka vak gen nom pakhat hi tai chu. Ole, thil kha gen sao sao ko ka tin. Gen tak tak leng. A line line a le, a um nalai tho a, ahin la. Tuni hin kei hi, insunga dinga mo. Apu dik tou kiti leng chu sangom chu nelou kahi. Ahi a, apu dik tak teu chu jana sang tak ka piak jing ahi. Lenkhum pawl 10, naopa Lenkhum ka thupa pawl 10 hung pass ni hin, tunia vok one two three a tha chu ta di jang, Pathen ni jing kala he Pathen ni sina kitha tai. Hini hin, mak kasa, ahi kin la, gong tak na um chun, asupi ting di chu Pathen nei ti ni hin, ta kha ti nei hi wa, nei hi wa. Hini hin le pute ho jana sang tak ana pi wa. Pute ho, le kipak, te ka kipak, te ka hin, a cha hi, ana kiman, ahi. Ve ka chun, apu dik tak tobang in eina mang uva. Apu sangin melsetna le maisa le ka to mun jo ding ahi. Ahi hin, jeju ka mihing hina konga ka kisonna di bangma aum poi. Hepina jal ahi ang jeju. Ti hin na kipanga ken le ka vau ni atama vau le. Ei muda ni le um ding ahi, adih tak a ei a dinga thil pha gen te kimu nom talou ahi chu. Ei le ta apu le kihi, a upa le kihi, mi ti le be cha ning mang ki ta ge. Ai be cha le pen. Pa hung a ti ti le be cha ga ta ki ngo ki he ti. Ale ta le ki ta hi. Ole. Kiman le kiman tho a. Na pan, na pan, na kok, na kai chu na kithu hi ta hi. Ni hin, ka gen hi je tiang in to, kitin gen sulam le le upa, nunung tak, mun lal loi le ka jam thu mai in tinun. Dan tak le he ding u. Ipel tak u le. Va takin thingpi don i tinun. Mi gen khat tin program siam ding le. Tui le tui le an kong khat ka vak lui an, va takin ne che ti ti no ti va tuni hin. An kong chungchang thu a hin, va taka thingpi don ti ve chu. Hello a. Mipi te hon i hethiam ding un. Khovel dinmun. Khovel i umnau a fel ta ziakin. Ken bon jingkah dan nek man, lian hun te keu ten program jingkah nek na ni ding. Mi 30 vel itin le le kichai. A biakin kot hon hoiya thupi pen. Lo le thingpi hung kham kham don a kichat me di ti ai le. Lo, lo chu ati uva. Ti hin program piting takin i sem uva. A pitin louna ba hi, a bong thah lou ji, him vo kithah lou ji, chui lai jang. Pathen nama pastor pa noi taka gop kha ai me. Adih taka gen. Ahi jikin, Christmas a gan thah di le, kipun khom ding le oi ta nunga. Jete ho chu base a i nei nai, tuni hin. Lenkhum le Paksi, Pathen dan thenga hung kichen nau sir le bong. That jou ta mong le le va thah di ka chu, kei a beh cha le na pu pau ka ta plan in. Adih taka ka gen e. Um le le chu hi jou pu ka. Ahi tak tak di te le pu song pi thu ti le, um te le ke um ki su le hi thei thoi. Adih tak in, ahi le kin je kha. Ai te li ti dem so tan tu sunga he, ding ta mi lama mo tu te ho le. Kichen kinei hoi le pilvang takin um itin. Balai ni lang ki thil. Tiu tu mai ni ka. Pilmai u nau te thil tu ho ke na kala. Hi patan thil tamtak et ton ding a nong ma tunia i hi hi. In ne lam te dinga khovel e te te ding khen khatin. Bangma le hi lo lo itin a tunia. Ka jong Pathen mit a pastor in a khut sui. Je hi lopi ka sa pe da. Je hi man tamtak in nang le nei san piu, nei hethem piu ti ka he a kipa pu ka sa mama hi. Ole, kei hun sunga thil khenkhat kan hi do ma. Behcha lian le behcha neo, behcha lian hi, tucha lian le tucha neo in thilpek ka nei nom in nang behcha ni na kipat in nang hun a kei hun thilpek u pe me ka ti a. Jin thong a te to siam cha te hi ding ahi uva. A loi nu te hung ni gel in thil hung pek bei diam. Je hi hung pek seng in tin lo le ban la hung na lai ding ahi. Kipa ka um a. Mai tucha lian. Kei hi tucha lian ka hi a. Dan a, king of king ati dan ne le. Senior tucha ti ngai ka hi. Dan chu ka hi. Abang chu le. Tuni gol hin tagu program hi kimang thei dingin inem na um pua. Avel avel in, tucha te hin, sol vel, ahilou le, bang vel in ka boi veng vung, ka boi veng vung a. Je bang bang a ina boipi le, je bang bang a ina ngak la, tuni hun sun sun a mu ma hi le, tucha ten le, bang em khat le, kipakna thilpek vak pe tiu ti hi. Ka kithupuk nau ahi a. Dum le nai D group hi pung deu, pung deu nei ding hi le mun. Ka kilom a kum thak phat le chahung nuam ven ti. Dan tak le, kei ka hun jo ti tak le, una, khut pek, sala ka bek di thu le. Ole, na bel san teu ho, na thil san teu ho hi, i tai le, sungkuan kha, nang kam rat rat deu deu kha nang te ni mo, kuang na men ti. Bel di lem ta dan ni me bel di lem ni men ti. Ole, tuhin, kei ka chate laka, ka chanu, Neman, me thilpek khat ka nei nom e tia, hung en la, kam khat kam gen, ni hung gen. Ken ka vak gen nom chu ahile, Tangval Lenkhum ahi a, Nu Paksi ahi a. Dan thiangtho avak tutna uva Pathen in sopi ting thei a avak koina chu kaina mau chu le Pathen thangin kipakna lentah mai le sangtah mai ka nei a. Hijeh chun thilpeh neocha ka vak sen nom ahi, ka kipak sah e. Hung dinsah lou. Kachate hi pasal pani numei pathum aum a. Kachanu panina hi Dimai a, pathumna hi Chochoi a. Dima te chu hung player ding ma le, ka jil mo kon, vai pa ko, tin le ko ne ta, tin bang khat a. Chochoi hin, pa, ka school kai khom pian, le ko hi, mi pa ma ni, dan a jil ni, Anu Paksi le mo he pa. Ka pi damlou lai le nen ko sak se ke na ma te nong kichen ken. Thil neo chai le Pathen mina ka kipa ka sana, ka piek lou thei lou e ti na gen a. Again, kha gen thei bek lou ka ji kin jo cheng gen sa ka ta pi ma le. Thil piek na kha ni sak ka le pa. Nao jouse hile, nao jil jula gen thei, na gen thei lou, nga nga le khet sa. Ani hi anen kong kong a kanu hi Paksi hin, kanen kong ama chu nei thi san ta, kanu hin. Ama hi, kei sunga bi hi mo, kong a le pan, ei na la pi ba, ei ya, ei ong choi in, ei chu nan kian, ei kian, ei sang sang nan he sot bo na kipa ko ma. Ahile kei u teni dong, nu pa. In le be chalian kai nga ro le thil khat kahi lou thei lou. Uma, Jesu thilpeh neo khat hung ding kahi va. Hi, tua nia, tunia kicheng teni hi, ahung kipat nau hi, abul lam hung ho, kati nung ken. Sandam nun, Kakai vai tumna kanei ni uva, pa vang ati le. Ai, ama gen nan hung gen da mai kati. Una ama chen pa vang tia i kan top sa kiti. Ama kan thiam tho te kan gen thu su kan mo le. Gunlal pa le Gunlal nu hi, ina kan fel takin hung ding na tin. Nang teni, pau chap na ding chate, tute adam a, tunia dan theng a inei thei ding insung. Toh kiphu lou ding Lalpan program ei vak sem sak te ho, thil loupi tak ahi a. Hichu, nang teni, Lalpa malsomna gila ka an ding na tunia hi nang teni akipat a Taijol a ka te. Tumai ko chu ma choimoi uva, ko ta ma choimoi uva. Hi kei toh, loinun, pon khat sak di ko. Mani sil leu tin pon dang le ngai ta lo pu la. Ahile, tunia Pathen jal a i thiampu, in le dong thupi pen eima sak, Pastor pa, Bialtu Pastor pa hi, nei lamin, Pathen minin, biak ka nei nom a, ama le ama, phatna toh, malsomna dong jel a, hitobang kichenna thiangtho hi, an nei thei jel na dingin, U Nu Niangkhun, Pastor pa pon khat, hung suhsah na phan e. Ibon chikhan khut beng tai ti le. Ibon wan pi ki photo chu a ending bei ken ui lo ta pu pu ni ka pu ni. Nang ho ja la jo le. Ni um ta ka program in pi te la la hi ma te chu. Ole tu hin an ka nu hin. Ka nau nu ti. Kei le hun sot khat bek ka man thei lou ding e tia. Ama le mat dan thiam takin mang tin la mang ja ti kita. Na le mo. Hun kichil kitan in, hitabang hun pha le phat pha te mang thei ding Pathen in damna eipeh. Khosung vengsung te le, agamla na kipat hung te le, bangma boi nom lou. Pathen jal a kisih kisih khom te jeh chun, akipah mama e. Pathen chu masapen in loupina chang hen lang. Chule, tuni kong gen, kong din lou na san chu. Kakipah mama e, kakipah. Kate gen, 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 gen. Ajeh chu. Tu ko kum, ati nei le ding chungchang thu, yes, lang ka tin, hing lam ka ge din bang, mama e kei, bangma neilou, kiti le umlou, bangma le umlou, kiti uli uli um, di ho ka ngai tu. Hitabang a. Pathen in aumlou kipat umsah thei tu, aumlou le kibei thei tu ahi dan te, kilang kasa mama. Pathen loupina, aumlou, loupina, Koima le kakipah, kipah le kakipah thei jou poi. Koima le bangma kape jou poi. Ahinla, nanghon, hitabang le, mo ko. Bahara te, tik tak takin, bahara tam tak tak te, te hin le. Khut choi te bang le, long choi, choi le lai ui te ho ka gai chu, long ti ka sa tak te tak. Ti ui, ti tung ta hi ka gen, ka gai chu le. Abraham in, atapa Isaac a la ting lai, bangma um poi. Atapan, He pa, nidang in la, maicham ei che phat le, maicham thil la ta, thil la ei che phat le, thil i keng sek a, tuni la bangma i keng poi. Bang ti ding mo ti lai in apan. Ahun takin Pathen in eipe nan, ati adong a. Ti got le chun adon ho a. Pathen in le ahun tak ma in ape, ape chu la mo, i het che tu. Ti gol gol chun keu insung le aumlou a kipat a. Hung umsah khom thei, ei panpi tu ding tu le be ho le, u le nao, sang le thang a um te ho, ei panpi. Mi bang ja them te, long la ja lo ji gol. Suti ting thei him ti te, je kile ka kipah mama jeng a. Pathen loupina hi, avel avel in. Choihoi in um hen la, Pathen avel avel in ka choihoi in. Pathen chu pah kin um tahen. Mi jousen Pathen chu choihoi tahen ti ka gen nom a. Chen chu hung gen ka tin thil gen thiam lou ka hi jeh in. Ka gen ding gol takin le ka hung gen doh thei poi hin le. Ka gen gol in ei la ngai na, ni tiang, ni tiang, tiang chu nai, hai tang ka tin ei la ngai thiam u. Ken son tu ma ma ki gen buai hi ding. Ole Pu Chairman in, hun je chani kon manga, man tamtak nangma khut kan pe doh kit. Speech nei ding hi pali lam i um nalai a. Ngah lah pui tin, tuhin Evangelist retire, K Khama hun va pe leng pha. Masang, jigol hun hoi eipe tol le gal kal a, hun hoi eipe pa Pathen chu loupina chang hen la. Thu hung gen sot thei te no, hung gen no, atam atam ahi kei le. Dan hung gen te hung kei le kin ngok, kin deu dan a koi khat kei. Tun hin ka bang hi kipan a bang hi kitop la diu ti ka ngaito na um a tam tak pi. Ngaito na na um. Ale. Jigol hun hoi. Je ni hi va miss kha hi ka lau mama mai a. I mo nei lam te le, chanu lam te le bang e nei bang khat lou leu le. Ka ngai mama mai tel lou kha di ka lau mama mai a. Tuni program bang hi katute khat pasal nei ten ten ni tuni hi akilop ni, nikhat ni kha, gel le pu, la hung teitei de eite. Tuni bang hi chilou theilou bul a kingaito hile le. Jilam hi ngai poimo jo in kahung a. Ken kangai poimo bul takin tu chunga mo ding nu, Kathingaipak bang hi ka student le ala hi. Poimo kasa mama mai, akithang ni khan anu le pate anemchil ding o ti kalak ngaito le. Nemchil kei po. Mak le kasa, chin le kasa, cha chu je nai. Thing thing in. Ka ngaito talou. Ei ngaito, kei ngaito na gol lou ta ka nemchil lou mai le. Va chi mai di le kei zak cha hil ka thing thing. Jeh a chun kache tapon, abek le, akichen ni bek bek chun kache in kati tuni hi. Katunu nu kichenna lam pel jeh a lam a hung tai kahi. Ajeh chu 2013 a hin, hitak hi Tumlel bial a hin kala lut a. Ka first batch Thingaipak hi ahi, Lamlalsang toh ama hi ka first batch ahi. Tuni cha hi, jigol ding a Pathen manga pasal hung nei thei ding a hi ka kipah be be jeh a, ka loinu le peilou kom kom in, hi tuni chu va che lou thei lou ding ahi tin, tua nu ta hung sisa hung kahi. Thingaipak hi ka first batch ahi ma banin, jigol a thei kham kham a ka student a la hina, ka la jil tilna hi, aga soh in ka mu ka kipah mama jeng a. Class 4 asim lai u khan nikhat hi school pel nung a hin Nemnoi toh insung in akikot, akikam khum u. Namtha ga khun pon akikhu hem bang hem le ka he pon. Taksi, taksi. Pasal inei ding tah le, o, akiti la, pasal nei ding na, ma ka gen, o, bang bang gen, pasal mai ding om chu ka he pon. Nan le akigen, a gen di ho kihe tam khan nei kati ka nom kasa pon. Leitang khat ka la bang ka se le. Kodang hon le kei in mai ong kei mu an. Kisong le mama mai ong. Ki lai ho ka va ngaito le. Lung le hela. Chun ni bana, Lenkhum hi bial sunga te, kochom sunga te, nasatah a ka la seppi ahi kit banin, ti gol a chun tuni hi ngai poimo tah mai hung kahi. Thingaipak hi, anu ten Lamka lam umsan sek u, kei takin ka um a he pa si ta ama ngong nen um sek a. Kum 2013 kum a first batch a kahung lut masa kum in Lamka Pastor Bial in alai u. Naupang Sunday School khompi dinga, competition na dinga Thingaipak kahet jing, jing la khat kasah tah u Thingaipak bek bek ba kalungthim a um ni sek chu competition ding khan ala kisa. Jaman le jila chu ala jila, akhut pek loupi sunga ti hi ama changin tah komulin asa sa sek a. Tuchan a hin jila kisah pa le Thingaipak hi kihedoh sek a. Khatvei le inu kikhop nan amu kei in kava gen a. Ti gol cha hi hung mat thei a, hung kaito a, hung um a, Pathen dan thiangtho a, new chapter hi tiam, chapter thah khat hung lut ding a, pan hung votna te hi ka kipahpi mama mai a. Ka student masa pen pen le hi banin, ama hi tak hin anu le pan ataisan sa ko in ama chang a um lai in le, hin tak le, chang hin tak le, Sir, la van sop diu mem, la van sop diu mem, long thak to in, ahilou le bang long mem tin, ka van te ho bang le enkol mama ahi. Te pa nang la pil pen pen, Tumlel kholai in, nunga te la kin la pil pen i ko ka tin ka la dai se ka kipah gu thei mama mai a. Sop diu um le um lou le ti gol a, ei va kan thah na te kha, loupi sa mama mai tuni chan a. Ahin ka ngaina na he ve thei himhim po. Jia bana chun anu hi, apa hi, in nai chan a ki um a, me tui thei, bu tui thei a hon ni hi le le, ei he mil himhim po a. Ken ka kihon bep hi louvin, ama hon sa ba. I hung doh po chang la inu an ne di bang in i hung ko ho ti gol a chu. Sungkon khat to bang hi la la um. Jia lam a khun Pastor quarter sak lam khun ka um khom u. In kinai cha in. Kei jia lam a ka kichon to phat in amau le kichon to kit u. In nai chan ka um khom. khom u ti bul a chu la khosa doh kahi jeh un, ka kipah thei mama mai a. Chun tuni je Golhat Lenkhum te hi Paksi hi, Pathen dan thiangtho a, nupa hinkho Christian insung kho sem ding a hung kingaito na teu hi ka kipah na mama chu i bial sung le choimo in ka he, i khosung le choimo in ka he. Amau chunga hin tuni a thilbol dan teu hi nek le chah te, va nek ding jeng jong sem lou ahina teu hi le etton tah na pakhat in ka va mu. Tu bana nungak tangval te hon le kichenna le je sanga dan a upa la la na gen bol a je sanga jang kha jo le sem ding dan hi le ngaito a, Pathen dan a, insung kon, Christian insung kon vak sem ding thil poimo pen ahi jeh in ti bol a vak sem teu hi le jangkhai tah a vak sem thei le ka kipahpi mama jeng a. Hijeh a chun ama bana tangval nungak tangval umna lai te hon le je ama bana i khosung cheimoi, i nu le pa cheimoi dingin lungsa thak thak leng lai leu chin ti hi nungak tangval ji nei nailou, pasal nei nailou te kiang le ka vak tilkhou nom a. Chun abana, i palai te ho hi le, naicha um hi din ka ngaito a, amahon le, jingkol a hi Pathen dan thiangtho a, Christian insung kho sem dingin hung kingaito leu chin ti hi, ka vak gen nom ahi. Ka gen nom a tam mama mai a, le, tam gen da tam katin hun le asot thim tau jeh in. Ole tuni ka kipahpina hi, nu le pa te le ngaina bek lou leu le kei, achanu te hi ka kipahpi mama mai a tuni hin, thilpeh bangpeh dang le, thupi tak le, pe jou lou ding hi le mo le. Amau nupa in, i naopa hi na dungjui o. Na in chom lou chom ang som ta ko la. Pon kha in ti in. Bang hem pon jan pon lam ta sai deu ka hung cho. Te hi amau, la pi kin ti ni chu. Ti malsomna to. In lou lung, lou lung a nei ta ko le le. A ken ken ding un ti in ka hung sai o je hi. Kipah takin. Ko ma le hung san pi le pa min e. Hello. Mai ka ti tai ma. I chu khop tau ye. I chu khop tau ti chu ke he a. Ai jeh in la phat kei thim mo ei pua mo. Phat mang te thim mo ei ti un la phat mang te kha la ngok thok le chun mo. Tu hin speech pakhat Pi Hatnu headquarter ama patin thugenna phat chomcha vak pe le an pha. Pathen phatthei le alungsetna ichan ka kipah, hitabang khovel boina lungsetna tamtah u pumte ni, hita hi Pathen dan themcha a, kipahpi thei a Pathen angsunga kilungset toh tah a, mun hoi pha eipetu, Pastor anga kichenna, Pathen anga, mipi anga, sapchonte anga, hung thei jeh in, Lalpa min loupi pachat in, nang loupina kahung pe. Ka kipah behseh in ken, imacha kipe jong kabol. Ka kipah vetsahna, Pathen min in, ka ga silsah nom. Mopa Tangval Liankhum, Tangval iti top nau le hi dei ta mo, jing le chu, Pu Liankhum hung ti hung ngai dei ta. Keu Presbyterian chi dan a chu Pu, Pu kiti ka va. Tangval Liankhum speech anei topna pen pen le Tangval ahi sunga hi dingin gincha ka um ta. Ama chu hung vak pe le ta le an pha. Ole, amasan, hun pha eipetu Pa Pathen kiang chun kipa thu kavah gen hi ahin la. Tuni huna, kochom nu le pa te, pi le pu te, nu le pa te, u le nao te, program jiti gola nei u chu hun na chungun kipa thu kavah gen masak hi ahin la. Hun sao mang dingin hung kisaphong katin, hun chomcha mang dingin hung kisang katin. Kochom ten program hun tak min nei sempi uva, hika chun panna thei chinin pan nei lahpi uva, na chungun kipa thu kagen a, ahinla, alehthupna ding, bangma thil thupi peh joh, bangma kanei poi, ahin thei khamkham in, kochom ten mat thei dan dan a, imat ding u le, imat khat chom thei u, ahi khak le tin, kon neo khat hung pe leng, katia kochom lam loipa, kochom jiktu aumlou. Hichun, kochom chairman hin la khat penpen in jeh hi eilahsah dingin kochom te kahung chil le phan e. Chule, khosunga kakhanglai te chungin le kipa thu kagen nom a, mi tomcha khanglai sung thu hi, eile Pathen jal a dam, hun sot pia pat a khanglai sunga ana kiki involve hi jikin khanglai condition hi akihe a, khanglai na mamo ding le akihe a, ahinla, lungkit gol takin bangma akihi jou kit pa khanglai ten nei hetthem nau kahung ngen masa, khanglai ten apoimo bangkima mi tamlou, som tou kithokhom a pan thei china, jikin dinga hi, loipate panlakna pan nei lahpi jikin khanglai, kakhanglai chanpi te chung jousen, Pathen min kipa thu kagen a, ken le kathei khamkham in khanglai ten imat khat chom thei u ahi khak le tin, dangka tomcha peh ding kahung tia, jeh khanglai loipa, khanglai secretary pan eilahsah le kipa kaum in e. Chule, mipite ho jouse, kachunga naphatna teu ho jouse, Pathen in ale tamtakin mal hung som tahen, hichan chu kahung chan le pan. Kipa kaum a, tuhin program toltou jel hitin. Program toltou jel hiti katina chu, vel khat vang nuikhom hitiu kati thu ahi a. Mo nungjuite kiet kiet le, tangval eihisak pol le um mei thei le hi va. Tangval kahi lou dan te hi neo khat highlight kavak bol nom a, chu, tua ilop teni hi mo. Amau teni hi, dana kamasanga gen, Evangelist Pu khan, King of King ahung ta. Amau teni a dinga kei hi King of King kahi chu. Bang jeh a ham itile, Pu Khum hi ka student ahi a. Chule Paksi le ka student ahi kit bok a. Jeh jeh a chu amau teni a dinga King of King kahi ti kavak kiphon in tin. Tangval eihisak te khan amau teni teacher a ana pang kei tai, upa kei tai ti hi declaration kavak bol na hin tin. Jeh ban chun tuni huna conduct na kalakna mihing hina lamdol a genkhel, ahilouleh paokhelna tamtah le um kha mei thei ho chu aum ta khel in Pathen min le akicheng teni min in naboncha kei un ngaidam kaum ne thile phan a. Tuhin pakhat aum nalai a, kipak thugenna Pu Lunlal, insung upa, aman anei jo phat le, la khat ngaithai tinun, la khat ingaithai jo tak ule, closing prayer eineisak ding tu kou ngal diu. Tuhin, Pu Lunlal hun vak pe den phat. Masan, Sak le thang a u le nao tan lang. Ji, naopa, Yanis chungchang hung kalson tai te. Kal le tol, boina tamtah te ho laka, ji program te ho hung umpi a, khosak khothang tan lang, Lamka lam te tan lang, hung kalson cheng. Pathen minin, masan, chibai kahung bol masa e. Kipana thu gen thei dinga Pathen in amate umpi a. Kipana thu gen ding tile, ka masanga ding masa te hon. Ka gen, thu gen thei lou, mi laka ka ding masa pen na le. Mei thei in tin. Athun le la ngai tho lou in. Gen thim lou pumpin. Thei kham kham in, gen khat in kipa thu chu. Ka masanga ding masa te hon. Ka gen ding nga ka la koi gup le la um. Ka koi gup jouse kha amau khan ahung gen doh mai ta. Ale bang ka gen ding ka ti vang na ti ka lung ka ye va. Hi mi ma le ding lou thei lou ka hin hi ka chu. Ti, mi ding ka hin. Ka kipana thu gen thu. Akhatnan, khosung a toi te hita hen lang, khanglai, KKP te chunga, athah takin avelin kipa thu gen a. Jilou chule, nupi pol te chunga le avelin, Pathen minin kipa thu igen kit a. Jilou chule, tuchung kin kineina chunga, panei la lakpi, pi le pu te hatna jal le hintin, jilou chule, pi le pu, le le tu hatna jal le, khomipi pankhom, kilungtutna jal a, Pathen in, hi program te ho, chai thei ding ding la, eisempi jin, avelin Pathen chunga le, kipa thu tut kit e. Jilou chule, anina ding. Sum le pai te, hona kong te, tan lang, chu, ada le tu lai taka, alo nei, a service nei le, um kahi poi, unau pasal sagi la, alen pen ti. Nei ma le. Haksa san thil te ho la kingaito a. Akingaitona kin te laka eivaihoppi a. Adih a katucha le kabecha te chunga le avelin kipa thu kahin kit hi. Hilou chule boina kal lak te a, gari eila potdoh sak a, toh ngai a, sum le pai te ho liu in, hao te ho hapin, nei kham kham in, gari te ho eila potdoh sak te amin in, hung gen khel lou nei le. Gari eila potdoh sak te chunga le avelin kipa thu Pathen minin kahung gen kit a. Hilou chule, kipa tah a, di hall program te chai phat le, thingpi te ho, nek thei, bol thei thei, bol kham kham in kibol in, mipi te, va tak le tui tak a, hung bol sak kit ding le, avelin Pathen min chilna kahung hi, chan chu kahi. Ole, i thugen jouse teu, kipa kisangna mipi ten, i boncha mi khut u beng ti le. Tuhin, Go a Pathen pahna la khat ngaithai kit un, je jo jo chule closing prayer in isak dingin, Upa Kappal ama kounau hi ngal tale phana. Phatchomna tlangchan gei eipui le Pathen kathangvah in, Pakai vahchoina dingin, mi chomlou cha hung kilang kit thei thil asah. Chomlou cha hung kilang ve kitoh bang. zouse ho jong, tonsotna ding umlou a kitolmang jing. Hinkho pa hoilai a chom ngei je. Damsung kum i thusim bangin abei jing. Ajona chu thohgimna, lungdonna, gentheina bou. Adam sung ni ho singga nei hil. Vacha bang asot lou cha mol hinkho hi. Leiset boi meipi jing lou aleng ho hi. Handam pu Pakai nang pang lou in leiset a. Kipana lunglhaina le nomna umlou. Hinkho pa hoilai a chom ngei je. Damsung kum i thusim bangin abei jing. Ajona chu thohgimna, lungdonna, gentheina bou. Adam sung ni ho singga nei hil. Hampa bang bang ve i loupina ho jong hi. Hampa chu agong apah chu aphul jing. Pathen thu vang chu tonsot in aum jing ding. Tonsot chan hinna pipa vahchoi um hen. Hinkho pa hoilai a chom ngei je. Damsung kum i thusim bangin abei jing. Ajona chu thohgimna, lungdonna, gentheina bou. Adam sung ni ho singga nei hil. Hinkho pa hoilai a chom ngei je. Damsung kum i thusim bangin abei jing. Ajona chu thohgimna, lungdonna, gentheina bou. Adam sung ni ho singga nei hil. Adam sung ni ho singga nei hil. Thank you. Ipi bang, ipi bang. Taona mang u hite. Hatchungnung ka Pathen, Hepa, tuni program loupi tah nangin neisempeh uva, hall program kamatna sung uva tahsa dammo theina boina jat chom chom umlou hela, hall program jong hi mangchai thei tah a kamau neipui jal un amasan mihem a kipa thu kasei u ahi. Vo ka Pathen, tuni program kamatna sung uva hin nachate ho nangma lungtoh lou kasei khah te ho, kabol khah te ho, kabol khah le lungset a neingaidam din, nangaidam na kathum ahi. Tuhin hung kilhah uving katiuvin, chatui don ding te ho jouse min a umin, hiche kadon ding ho, chatui ho hi tahsa damna, lhagao hatna asoh theina dingin, kaneh kadon ding ho jouse neiphatthei boh din nahenga kataovin ahi. Kaphat te ho hichan neipui jal un nahenga kipa thu seipeh in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa minin nahenga kataovin ahi. Amen. Hi guys. Ahile, ken langlut nang nei katin benediction type in mo. Ahile kathutopna pen le amen ti tin u ni mei lou ding hi mo. Ahile Pathen in eipeh nang kamou deitah u Thengngaipah hi ka insung a malsomna tamtah toh hung lut a, jeh hi nangin nahung lut a kipat a jeh insung hi malsomna ahung dot uva, damtheina te, sum le pai a hausakna te, chanu chapa vangphatna te, malsomna tamtah toh, jeh tah ka insung gate hi hung lut ta dingin, Pa le Chapa le Lhagao Thiengtho minin thu kahung pe ta ahi.